Бур ӝытэн! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Светлана Белых. Кутском туннэ нуналлэн валтӥсь тодметъёсыз бордысен. Туэ шаерысь 100 иськем котыр гурт сюресъёс выльдэмын луозы. Ужъёс кутскемын ни Шаркан ёросын. Туннэ нуналысен вузъёсын абитуриентъёслэсь куриськонъёссэс возьмало. Выль ӧнеръёс, ватсаса баллъёс басьтыны луонлыкъёс сярысь нимысьтыз сюжетын. Тужгес лыдӟиськись пинал улэ Удмуртиын. Ижкарысь Григорий Мерзляков 9 толэзь ӵоже 677 книга лыдӟе. Сюресъёсты лэсьтон но выльдон ужъёс элькун кивалтӥсьлэн син азяз. Александр Соловьёв пусйиз: со Ижкарын гинэ уз, шаерысь мукет каръёсын но ёросъёсын мынӥсь ужъёсты но чаклалоз. Ижевск сярысь верано ке, татын чакламлэсь ӝыныез ужъёс, отчы пыро корка азбаръёс но, быдэстэмын ни. Но Александр Соловьёв вера, соос тросгес но луыны быгатозы. Ӵектонъёсын, кытын кыӵе интыосты эшшо лэсьтоно на, элькунлэн тӧроез ачиз потэ. Соин ӵош пусъё: ужъёс али сямен мынӥзы ке, шаерысь вань урод сюресъёс 5 ар куспын выльдэмын луозы. Выльдӥськозы гурт сюресъёс но. Туэ элькунамы 100 иськем палазэ тупатыны чакламын. Та ужлы федерациысь 238 миллион манет висъямын ини. Уксё вуэз софинансирование амалэн. Озьы бере, коньдон ватсаськоз на элькунысь но. Шаркан ёросысь Кулак Кучес гуртысь потыны бадӟым машина кулэ. Легковой автомашинаен татӥ уд ортчы. Таӵе югдур улӥсьёсты, со 130 адями, туж сюлмаськытэ. Ну, туж урод сюрес вал. Колеясыз муресь. Бадӟым машинаосын, нефтаосын колея каро но, мыныны уг луы отӥ сэре. Туж урод. Вот соин ик машина басьтоно луэ, поддорог вуин татын. Алама сюресъёсын герӟаськем юанъя сюлэмзы висе гуртысь мукет улӥсьёслэн но. Ачиз Владимир машина уг нуллы, но вань куинь нылъёсыз. Соосты котькуд нунал школае автобус вуттэ. Сюрес ветлонтэм луэ ке, пиналъёс 2-3 иськем пыдын мыно. Сюрес ӧй валы, постоянно колея луэ, особенно та тулыс и сӥзьыл. Пиналъёс ветлыны уг быгато, автобус лыктыны уг быгато. 2-3 километр соос пыдын мыно. Табере осконзы кылдӥз, сюресэз лэсьтыны кутскизы. Арня ӵоже ини татын ужъёс мыно. Сюреслэн 5 иськемез тупатэмын луоз. Ӟечлыко, шекъёстэк, оскытӥзы ӧнерчиос. Тани потому что контракт вовремя каремын. И ми ужаськом даже дырызлэсь вазьгес татысь кошком. Хотя дырыз милям татын луэ 30 ноября дата сдачи. Ми вазьгес карны. Выль сюресъёс лэсьтэмын луозы Шаркан ёросысь Кельдышын но Старая Ягинаын. Со сяна, элькунысь эшшо 35 гуртъёсын. Оглом туэ гурт сюрес программа улсын 100 иськем сюресъёсты тупатыны чакламын. Надежда Николаева, Светлана Буланова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кутэм радлык сюресъёсын сяна вань ву вылын но. Сое чаклало пичи пыжъёсъя инспекциысь ӧнерчиос. Таяз радэ соос Ижкарысь тыметэ рейдэн потазы. 12-тӥ инвожое уин ӵапак та интыын шуэрес учыр пусъемын вал. Катерэн вурттылӥсь вить егитъёс бетон борд доры мырӟиськизы, куинез быризы. Ижкарысь тыметын таӵе кышкемыт учыр нырысьсэ пусъемын. Мугзэ али эскеро следовательёс. Рейдъёс ӵапак шуэрес учыръёсты алонлы сӥземын. Но котькудаз сямен тупатэм радлыкез тӥясьёс шараясько. Таяз учыре ӧнерчиос гидроцикллэсь кузёзэ ӝегатӥзы, солэн номеръёсыз ӧвӧл. Со понна 500 манет штраф тыроно луоз. Техосмотр но ортчемын ӧвӧл, нош та куронэз одно быдэстоно. Ӵемысь ву техникалэн урод ужамезлы луыса ик авариос но пусъемын луо. Шуэрес учыръёс ӧжыт ӧвӧл огшоры пыжъёсын но. Берлоез учыр Кам шурын. Бекмыльскем пыжысь кыксэ адямиосты али но шедьтыны уг быгато. Ӧнерчиос пусъё: котькудаз луыны кулэ утись арбериос, жилетъёс, кругъёс. Но та куронэз тросэз лыдэ уг басьто. Туннэ нуналысен вылӥ дышетсконниосы пырыны мылкыд карисьёс куриськонъёссэс сётыны быгато ини. Вузъёсын ужез мытӥзы приёмной комиссиос. Удмурт кун университетын со туннэ усьтӥськиз, гурт возёсъя академиын 1-тӥ инвожое. Кыӵе воштӥськонъёс но мар понна абитуриентъёс ватсаса баллъёс люканы быгатозы, вералом дасям сюжетамы. Ижкарысь гурт возёсъя академиын бюджет интыос туэ трос. 500 пала очной амалъя дышетсконлы висъямын, 181 инты магистратуралы. Туэ арысен дышетсконниын выль ӧнеръёс усьтэмын луозы, одӥгез соос пӧлысь — экономика удысын шуг-секытъёслэсь утён. Та ӧръя ӧнерчиосты элькунамы нырысьсэ дасялозы. Соос ужаны быгатозы кун структураосын, катрадлыкез чаклась ведомствоосын, со сяна пӧртэм компаниосын. Отын дышетскон понна математикаен, ӟуч кылын но обществознаниен экзаменъёс сётоно вал, ЕГЭ-лэсь йылпумъянъёссэ ваёно. Выль ӧнеръёс усьтӥськозы магистратураын но: кун но муниципал кивалтон но ландшафт архитектура. Магистратураын дышетсконо кык ар очной амалэн, и отчы кутӥськом нырысь ик егитъёсты, кудъёсызлэн вань ини вылӥ образованизы, тани шуом, кин бакалавриатэз быдтэмын азьвыл, кин специалитетэз быдтэмын, дипломзы соослэн вань ини. Вот соослы ещё кык ар дышетскыса, можно, шуомы, выль направление, квалификация басьтыны. Приёмной комиссилэн ужаз воштӥськонъёс но вань. Али егы сяна гурт возёсъя академиын абитуриентъёслэсь сочинениоссэс но портфолиоссэс учкозы. Котькудӥз понна ватсаса 10 балл басьтыны луоз. Сыӵе ик луонлыкъёссы Удмурт кун университетысь абитуриентъёслэн но. Татысь приёмной комиссия туннэ ужаны кутскиз. Кылем арын кадь ик тужгес трос куронъёсты юридик, экономика, психология ӧръёсын тодон-валан сётӥсь факультетъёсы но, мувӧй но чагыр эстӥськон поттон институтын возьмало. Удмурт филология факультетэ пырыны мылкыд карисьёслы заявлениоссэс 10-тӥ пӧсьтолэзёзь сётыса вуттоно. Документъёс ваёно 10-тӥ июлёзь, собере милям 14-тӥ июле луоз экзамен. Со общий положение, университетъя сыӵе положение вань. Консультация луоз 13-тӥ июле, 2 часын. Но экзаменмы тӥни 14-тӥ июле, 9 часын. Вузъёсы пырыны мылкыд карись абитуриентъёслэн дырзы вань на, куронъёсты 24-тӥ пӧсьтолэзёзь кутозы. Нош ужкагазъёслэсь оригиналъёссэс 3-тӥ гудырикошконозь вайыса вуттоно. Борис Петров, Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь 1300 пиналъёс гужемзэ ужаны быгатозы. Огдырлы ужан интыос кылдытон понна бюджетысь 5 миллионлэсь ятыр коньдон висъямын. Субсидиос висъямын муниципал кылдытэтъёслы но. Сарапулысь пиналъёс 8 часысен 11-озь ужало. Одӥгъёсыз карзэс чеберман ӧрын тыршо, сяськаосын клумбаос тыро, ву кисьтало. Мукетъёсыз музейын тыршо, киын гожъям ивортонъёсты компьютере выжто. Музейысь ӧнерчиос куанэмын, уж ӵаляк мынэ, пиналъёслы техника капчиен сётӥське. Сарапулын гужем ӵоже 300 пиналъёс уже интыямын луозы. Огкылъёс 23 предприятиосын кутэмын. Уже интыянъя центрын пусъё: ӧз пӧрмы вераськыны кондитер фабрикаын гинэ. Но пиналъёсты басьтыны дась нюлэс завод но нянь пыжись комбинат. Пиналъёс татчы шумпотыса мыно. Предприятиосын ӵектэм уж соослы трос выльзэ вае. Тужгес лыдӟиськись пинал улэ Удмуртиын. Улэ почтаен инвожо толэзе ялэм вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетаз вормисе потӥз Ижкарын улӥсь Григорий Мерзляков. Чотамъёсъя, пияш берло 9 толэзь ӵоже 677 книга лыдӟем. 11 аресъем Григорий Мерзляков лыдӟиськонниын дораз кадь, нуналлы быдэ сямен татчы вуылэ. Книгаос басьтэ вань ужрадъёсы пыриське. Пияш 600-лэсь ятыр книга лыдӟиз ни, валамон, вань яратоноосыз но. Сейчас вот читаки. Читаки есть. Вот. Вот таиз туж яраз книга. Мар сярысь со, маин кельшиз? Ну, там пуны сярысь но писэй сярысь, и соослэн, соос всякие приключения и всякое разное. Григорийлэн одӥг нуналэз но лыдӟиськонтэк уг ортчы. Школа бере урамын но шудыса вуттэ, урокъёссэ но лэсьтыса. Ӝытпал яратоно ужезлы дыр висъя. Бывает, кык лыдӟисько обычно, самой трос куинь за день. Бывает, куддыръя одӥг лыдӟисько. Но больше всего куинь лыдӟисько, если. Тужгес лыдӟиськись пинал вожвылъяськонэз радъясьёс библиотекаослэн гожъям пусъемъёссэс чакласа потӥзы. Озьы син азе йӧтӥз Григорий Мерзляков. Пияш лыдӟиськыны дышем бераз ик библиотекае гожтӥськем. Бӧрысь анайзэ паймытӥсь йылпумъян лэсьтэм: одӥг лыдӟиськонни солы уг тырмы. Библиотекае гожтӥськем бераз уже ветлӥз ни. Одӥг библиотека ӧжыт мыным, шуиз, вот кудаз первой мон сое гожтӥ, Муса Джалиля, милям отын Татар Базарын. Собере уже таяз гожтӥськытӥз, и вот отын пе туж ик трос выборез ӧвӧл, татын пе тросгес. И сояз но, таяз но ветлэ, яра солы. Басьтэ тани природа сярысь но, патриотической но со яратэ. Художественной книгаосты трос лыдӟе. Ӟуч кылын но лыдӟе, удмурт кылын но лыдӟе. Ну, сказкаосты но лыдӟе со милесьтым. Солэн возрастэзъя, наверно, со, ну, ӝынызэ или больше лыдӟиз ни. Григорий Мерзляковез тужгес лыдӟиськись пинал вожвылъяськонын вормеменыз ӟечкылалозы 25-тӥ инвожое Мускоысь Горд площадьын. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь поисковикъёс, ож бервылъёсын утчаськисьёс, 22-тӥ инвожоез пусйыны дасясько. Вордӥськонэ кайгырон нунал. Быдӟым Атыкай ож кутскем дыр. Быремъёсты буре вайыса, соос сюсьтылъёс ӝуатозы но сяська керттэтъёс понозы. Война сярысь вералозы пиналъёслы, нош историысь чуръёс соослы валамон мед луозы шуыса, чакламын аспӧртэм куронъёсын, ужъёсын квест-шудон ортчытыны. Война тросэзлэсь сямен Анфиса Петруниналэсь но улонзэ воштӥз. Воткакарын улӥсь Анфиса Фёдоровна атаезэ но ньыль вынъёссэ фронтэ келяз. Тыл мышкысь ветеран война вакытэз адӟиз ке но, секыт аръёслы ӧз сётскы. Али песянайлы 84, но со аслыз маза уг сёты: кырӟа, эктэ, киужъёсын выре. Вашкала шудонъёсты тодэ, пиналъёсты но дышетэ. Та пиналъёс кызьы карко, со котыртӥзы монэ но. Татын но весь та интересно. Сэре вераськоды-а секретсэ? О, вераськон пе кулэ, значит, пе валам кулэ. Та тӧдьы бинялтэм кечен шудон нимаське. Анфиса Петруниналэн кияз кечез улэп кожалод, тэтча, бӧксэмез гинэ уг тырмы, нош калык пайме, мар пе пушказ понэмын. Вашкала шудонэз лэсьтыны но соин шудыны дышетӥз атаез. Тазьы огпалзэ вакчигес, огпалзэ кузьгес каре, огпалзэ быжзы. Одӥгез быж, одӥгез пельёс. О, пельёсыз кузьгес мед луозы. Огшоры кышетэз яке басмаез быгатыса бинялтыны гинэ кулэ. Нош шудон Анфиса Фёдоровналэн етӥз киосызлы луыса тэтча. Тани кӧня ке минутъёс ӵоже пӧрмиз таӵе кечен шудон, табере кылиз но соин шонер дышетскыны. О. Шудыны. Так, кутӥськом тазьы, кызьы кутоно? Тачка, мынам та ай ке но пӧрмиз. Тачка но тать донгы. И сиыд маэлла тазьы яраты. Анфиса Петруниналэн 11 вынъёсыз но сузэръёсыз вал, со бадӟымез. Анай-атай бусыын, фермаын дыръя соосты утьыны, чакланы кулэ луиз. Шудонъёсты уго со вакытэ бырйыны луонлыкъёс ӧй вал, мар сюре, ваньмыз шудон. Ӟустыръёсты лэсьтӥськом вал, пуосты мунё лэсьтӥськом вал, койка лэсьтӥськом вал пуэз. Озьы шудком вал. Урбоосэз воралляса, урбо но вораськом вал. Коробкае тырса. Таракан. Сыӵе вал. Анфиса Петруниналы 84 арес ке, мылкыдызъя 18 сётод, котьма вуттэ, киужъёсын но выре, кут но кута, ужакуз вашкала кырӟанъёсты кырӟа. Мемие дядие шӧдтэк но кылькоды. Сирота кырӟанэз быдэстыкуз атайзэ тодаз вае. Ньыль вынъёсыз войнаысь бертӥзы, атайзы ӧз. Анфиса Петруниналы война кутскыку 10 арес вал, воргорон уж со вылэ кылиз. Куинь класс дышетски но, букваос но мон вунэтӥ но. Со кызьы буква гожтоно но. Мынам тыр, кортчо, пурт, вот сыӵе мынам книгаосы вал. Секыт улонэз адӟыса но, Анфиса Фёдоровналэн задор мылкыдыз ноку но ӧз быры: кырӟа, эктэ, серекъя, ансамбле пыриське, пӧртэм ӵошатсконъёсы, концертъёсы но вуылэ. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс тӥ понна дасязы журналистъёсмы. Выльысь пумиськом вордӥськонэ, котьку сямен иворъёс эфире потозы 7 час 30 минутэ. Ӟеч луэ.